wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baik, insyaallah kita kembali ke sesi yang kedua ini, di mana tadi Syekh sempat menceritakan tentang Syekh Badruddin Al-Hasani rahimahullah taala. Maka ketika beliau ditanyai oleh seseorang, apabila ajal engkau tersisa hanya beberapa hari saja, maka apa yang engkau lakukan? Beliau katakan, aku akan menghabiskan umurku untuk mencari ilmu. Maka Syekh memberikan satu nuktah yang sangat penting, satu poin yang sangat penting di dalam kisah ini, bahwasannya seorang talibul ilmi, seorang santri, seorang penuntut ilmu, hendaknya ia tidak membatasi dirinya dengan membaca satu kitab saja. Atau kita sekarang ini dalam majelis, kita niat, saya habis baca kitab ini, kitab Sulamut Taufik, kalau sudah selesai ya sudahlah. Saya sudah pernah baca, saya sudah pernah mutolaah, pernah mendapatkan ijazahnya bahkan. Maka jangan sampai kesemangatan kita hanya untuk mendapatkan ijazah saja, ataupun hanya untuk menghatamkan kitab ini saja. Akan tapi selesai menghatamkan kitab ini, kita akan menuju kitab yang lain, yang lebih luas pembahasannya daripada kitab ini. Begitu juga apabila seseorang ia menginginkan menghafalkan Al-Quran, maka jangan sampai ia merasa puas diri, saya sudah hafal surat Al-Baqarah, alhamdulillah saya sudah hafal surat ini, kemudian ia mencukupi dirinya dengan perkara tersebut, tidak mau membaca atau menghafalkan surat-surat setelahnya, surat Ali Imran dan seterusnya. Maka seorang thalibul ilmi seharusnya ia terus mencari ilmu, dan sisa dari umurnya dihabiskan untuk mencari ilmu sampai Allah Subhanahu wa taala cabut ajal dia. سأقول لكم حديث أتمنى أن تحفظوه وتكتبوه عندكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: منهومان لا يشبعان. منهومان لا يشبعان، طالب علم وطالب دنيا. طالب العلم لا يشبع من طلب العلم، كلما تعلم كلما تنور قلبه، هذا إن كان نيته لله تعالى. أما إن كانت لغير الله تعالى فلا ينال بركة علمه. فطالب العلم الذي هو حقيقة طالب علم هو الذي يطلب العلم ابتغاء مرضات الله تعالى. كلما ازداد علما كلما ازداد شوقا ليزداد في العلم، لأنه لمس حقيقة الأنوار التي يعرفها طالب العلم. Kemudian Syekh kita menyampaikan ada satu hadis dari Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan Syekh ingin semuanya menulis bahkan menghafalkan hadis ini. Hadis ini berbunyi, manhumani la yashba'ani, talibu ilmin wa talibu dunya. Artinya dua orang, atau siapakah kedua orang yang ia tidak akan pernah kenyang. Yang pertama adalah talibu ilmin, penuntut ilmu, pencari ilmu. Yang kedua pencari dunia. Ini dua orang yang tidak akan pernah merasakan kenyang. Seorang talibul ilm, penuntut daripada ilmu, apabila niatnya adalah niat yang ikhlas, niatnya hanya karena Allah Subhanahu wa taala, tidak dicampuri dengan niat-niat yang lain, maka Allah Subhanahu wa taala akan karuniakan nur ataupun cahaya dalam dirinya, dalam hatinya. Sehingga ketika ia mempelajari satu kitab, mempelajari satu ilmu, ia akan merasa kurang dan ia akan menambahkan lagi untuk mempelajari kitab yang lain. Bahkan ia ada rasa syauq, ada rasa rindu. Ketika selesai ini, maka dia akan cari lagi. Ataupun dia belum menguasai ilmu ini, maka dia akan ambil ilmu tersebut. Begitulah seorang talibul ilm. Wa amma talibud dunya, fakullama fathat alaihi dunya, kullama yuridu al-istizada minha. هذا معنى منهومان، يعني عندهم جوع ولا يشبعون منه. عنده جوع، كهذا التمثيل المثال، عنده جوع لطلب العلم، فكلما تعلم لا يشبع، يريد أن يأخذ أكثر. وطالب الدنيا كالذي عنده جوع لطلب الدنيا،
كلما استزاد في الدنيا كلما يريد أن يأخذ أكثر. فنحن تقربا إلى الله تعالى كلما تعلمنا لا نقف، لا نقول لك اترك الدنيا، لا نقول لك اترك العمل، لا نقول لك اترك التجارة، بل هذا في ديننا أمر مطلوب، أن يكون فينا تجار، وأن يكون فينا أطباء، وأن يكون فينا علماء، وأن يكون فينا حكماء وسياسيون. ليس المعنى في طلب العلم أن تترك الدنيا، بل الدنيا نسخرها لخدمة الآخرة. وهذا لا يعني أن لا يكون عندنا ساعة في الأسبوع، لنقل في الأسبوع مرة، نجعلها لطلب العلم. Kemudian yang kedua yaitu talib ad-dunya, orang yang menginginkan keduniaan. Nah, maka orang ini juga tidak akan merasakan kekenyangan. Nah, sebagaimana yang orang pertama yaitu talibul ilmi, dia tidak akan pernah merasakan kenyang. Ia merasa lapar terus, ingin mencari ilmu yang baru, ingin tausiah ataupun memperluas dalam bidangnya. Begitu juga orang yang ahli dunia, dia menginginkan keduniaan. Setiap kali dia untung, dia akan meminta lagi, mencari lagi gimana supaya bisa mendapatkan kekayaan yang lebih banyak dan lebih banyak lagi. Maka untuk itu kita sebagai talibul ilm, penuntut ilmu, jangan sampai kita ini berhenti di sini saja. Kita ini bertawassul ataupun kita ini menganggap bahwasannya ilmu ini akan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk itu ketika kita mempelajari satu ilmu jangan merasa puas diri. Begitu juga bukan bermakna kata Syekh kita bahwa oh berarti kita harus cari ilmu saja, nggak usah kerja, nggak usah punya pekerjaan lain-lain. Tidak juga seperti itu. Akan tapi beliau sampaikan bahwa yang diinginkan dari agama ya ada seorang pedagang juga, tapi pedagang ini mengetahui ilmu. Kemudian ada juga politikus, tapi dia juga mengetahui ilmunya, mengetahui kadarnya. Maka dunia yang ada ini bukan berarti kita meninggalkan seluruhnya, bukan. Akan tapi dunia yang dimaksudkan ini bahwasannya untuk membantu kita menuju jalan ke akhirat. Maka jangan sampai ada satu orang yang mengatakan bahwasannya, oh saya sibuk dengan pekerjaan saya nggak punya waktu sama sekali. Maka saya katakan ya cari saja dalam 1 minggu itu berapa kamu mempunyai waktu luang, walaupun cuma 1 jam untuk mencari ilmu, maka jadikanlah 1 jam itu untuk mencari ilmu. نعود إلى الكتاب. يقول رحمه الله تعالى: وسميته سلم التوفيق إلى محبة الله على التحقيق. هنا سمى المصنف رحمه الله الكتاب سلم التوفيق إلى محبة الله على التحقيق، وكأنه يقول أن هذا الكتاب كالسلم من تعلمه كأنه يرتقي في هذا السلم حتى يصل إذا أدى ما فيه من الواجبات واجتنب ما فيه من المحرمات يصل إلى توفيق الله سبحانه وتعالى ويصل إلى محبة الله. Kemudian sang mu'alif mengatakan samaituhu sulam at-taufiq, maka aku menamai kitab ini dengan sulam at-taufiq. Sulam ini bermakna tangga taufik, tangga seseorang untuk mendapatkan taufik sampai dia mendapatkan mahabbatillahi ala tahqiq, kecintaan Allah Subhanahu wa taala yang mutlak ataupun secara hakikat. Maka beliau sampaikan kenapa dinamakan tangga taufik? Karena seseorang apabila ia mempelajarinya, bahkan ketika ia mengamalkan isinya, ini sebagaimana seseorang yang naik tangga. Setiap kali tangga pertama, kemudian naik lagi tangga kedua, tangga ketiga, semakin dia mempelajari, semakin dia mengamalkan, semakin dia menyebarkan juga, maka dia akan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. قال رحمه الله: أسأل الله الكريم أن يجعل ذلك منه. ما معنى أن يجعل ذلك منه؟ يقول في الحاشية: أي نعمة من الله لا نقمة، ومراده الدعاء بأن يجعله تعالى حسنة ينتفع بها في الآخرة. مقصده أنه
إذا كتب هذا الذي كتب الكتاب أن يجعل الله سبحانه وتعالى في هذا الكتاب صدقة جارية له، لأنه كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، إحدى الثلاث علم ينتفع به. فهو يقصد يسأل الله أن يجعل ذلك منه، أي توفيق من الله نعمة لينتفع به فيكون صدقة جارية له. Kemudian sang mu'alif beliau memulai dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, as'alullahal karim, aku minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia, an yaj'ala dzalika minhu, untuk menjadikan itu maksudnya kitab ini darinya di sini di hasyiah diterangkan di nomor 2 adalah nikmatan minallah, nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kitab yang dikarang oleh muallif ini beliau berharap ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, bukan nikmah, bukan selain daripada nikmat. Nah, maka beliau maksud di sini adalah doa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kitab ini dapat dimanfaatkan oleh orang-orang yang ingin belajar atau orang-orang setelahnya. Sehingga Nabi Shallallahu alaihi wasallam sabdakan, apabila seseorang ini telah meninggal dunia, maka seluruh amalnya akan terputus kecuali 3 perkara. Salah satunya adalah ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bermanfaat. Dan ini adalah sebuah sedekah jariyah. Artinya ketika seseorang telah meninggal dunia, orang tersebut akan tetap terus mendapatkan pahalanya. Qala rahimahullah walahu, أي خالصا ابتغاء مرضات الله تعالى، أي خالصا لله تعالى لا مراءة لغيره. وهذا يجب أن ننتبه له، أنه إذا كانت النية خالصة لله تعالى لا نشرك مع الله تعالى في نيتنا شيء. لا أقول أنا هذه لله تعالى أتعلم العلم وأشتهر بين الناس أنني من العلماء فيكون لي مركز. اشتهرت أم لم تشتهر؟ أنت تتعلم ابتغاء مرضات الله تعالى. إن ربي رضي عنك وأحبك ربي يرفع مقامك، وإن ربي سخط عليك لا تستطيع الإنس والجن أن ترفعك. فأخلص النية لله تعالى، هو الرافع والخافض رب العالمين. Walahu, dan untuknya di sini maknanya adalah khalisan lillahi ta'ala, ikhlas untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak dicampuri dengan niat-niat yang lain, la mura'atan li ghairihi, dan tidak ada unsur untuk riya ataupun ada niat-niat lain yang merusak dalam keniatan tersebut. Maka seseorang yang memiliki niat yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, contohnya seorang pencari ilmu, ia akan mengatakan bahwasannya saya akan belajar ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam niatnya dia mengatakan, oh saya niat dalam memang saya ini ikhlas karena Allah, tapi saya ingin membangun satu markas ataupun satu pondok sehingga saya nanti menjadi kiai atau menjadi syekh yang terkenal, dikenal oleh banyak orang. Maka ini bukan sebuah keikhlasan. Keikhlasan ini adalah ketika seseorang belajar kemudian terkenal ataupun tidak terkenal, ini tidak berpengaruh bagi dirinya. Nah, inilah maknanya daripada ikhlas, dan orang yang ikhlasnya akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, karena Allah Subhanahu wa taala ini zat yang maha meninggikan seseorang dan maha meremehkan atau menurunkan kadar makom ataupun derajatnya seseorang. Ini hanya Allah Subhanahu wa taala. Mungkin dengan ilmu seseorang bisa akan tinggi, mungkin dengan ilmu juga seseorang akan bisa rendah, ya, tergantung dari keniatan masing-masing. يقول رحمه الله وفيه أي محبة في الله تعالى، أي ميلا إلى طاعته ورغبة فيما عنده من الثواب والإكرام. Kemudian wafihi, wafi di sini maksudnya dan di dalamnya maksudnya di dalam kecintaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Maksud kecintaan di sini adalah mail ataupun rasa keinginan untuk selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan kesemangatan, waraghbatan, kesemangatan untuk mendapatkan pahala dan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Qala wa ilaihi ay mutaqarriban bihi ila Allah ta'ala ay yatlubu thawabahu wa ikramahu.
Kemudian wa ilaihi, dan kepadanya, maksudnya adalah mutaqarraban bihi ilallah taala, yaitu ia mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga beliau mendapatkan thawab, pahala, wa ikramuhu, dan juga mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. قال وموجبا أي سببا أي علامة تدل على حصول الثواب في الآخرة، وإلا فالله تعالى لا يجب عليه شيء. هذه مسألة لن أشرحها الآن. مسألة الإيجاب تكلم فيها المعتزلة ولن نشرح فيها شيء، نشرح إن شاء الله فيما بعد في الكتاب. إنما الذي علينا أن نعلمه ما من شيء يجب على الله. الله تعالى يتصرف في ملكه كيف يشاء، ولا يجب على الله لا إثابة الطائعين ولا يجب على الله تعذيب الكافرين، ويفعل في ملكه ما يشاء. لو شاء أن يدخل كل الطائعين إلى جهنم فهو بعدله، ولو شاء أن يدخل كل الكافرين إلى الجنة فهو بعدله. لكن المؤمن لا يدخل الجنة لأن الله لا يدخل جهنم لأن الله وعد ذلك فوعده حق، والكافر لا يدخل الجنة لأن الله وعد ذلك فوعده حق. ولكن الله تعالى يفعل في ملكه ما يشاء ولا يجب على الله شيء. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة، وخالف المعتزلة في ذلك، ولا ننظر إلى عقيدة غيرنا. Kemudian wa mujiban, ya maknanya adalah sababan, menjadi sebab. Apa maksud dari menjadi sebab ini? Alamatun tadullu ala husuli thawab fil akhirah. Bahwasanya tanda untuk mendapatkan thawab ataupun pahala nanti di akhirat. Wa illa fallahu ta'ala la yajibu alaihi syai'. Dan kalaupun tidak, maka Allah Subhanahu wa taala pun tidak wajib untuk memberikan pahala kepada dirinya, kepada sang mu'allif ini. Maksudnya beliau membahas sedikit tentang akidah, dan beliau katakan kita tidak akan membahas secara terperinci, sangat tidak, akan tapi hanya ingin memberikan pengetahuan kepada kita semuanya bahwa Allah Subhanahu wa taala ini melakukan ataupun zat yang maha melakukan segala sesuatu. Artinya apabila Allah Subhanahu wa taala telah memberikan pahala ataupun memberikan sebuah kesemangatan, artinya orang yang melakukan kebaikan, orang melakukan kewajiban, dia akan mendapatkan pahala. Orang yang mengerjakan haram, perkara yang haram, maka ia akan mendapatkan dosa. Dan orang yang dosa akan dimasukkan ke dalam api neraka. Orang yang taat akan dimasukkan ke dalam surga. Maka hakikatnya Allah Subhanahu wa taala ini tidak membutuhkan, artinya seseorang ini bagi Allah Subhanahu wa taala tidak wajib memberikan pahala kepada orang tersebut. Dan inilah akidah kita, yang berlainan dengan akidahnya Mu'tazilah. Akidahnya Mu'tazilah yang mengatakan kalau orang ini mengerjakan kebaikan, ya dia harus diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pahala dan harus dimasukkan ke dalam surga. Tapi kita sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah, akidah kita ini adalah haknya Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala bisa saja semua orang yang taat, yang tidak pernah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala sama sekali, mereka dimasukkan ke dalam api neraka. Atau sebaliknya, semua orang kafir yang dia selalu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, semua orang kafir ini dimasukkan ke dalam surga. Nah, ini terserah Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala lah yang berkehendak. Sedangkan kita tidak memiliki kehendak tersebut. يقول رحمه الله وموجبا للقرب والزلفى لديه كلاها القرب والزلفى بمعنى واحد، وإنما نحن نتقرب إلى الله أي نرجو الثواب من الله بهذا المعنى، والزلفى أي بنفس معنى التقرب، يرجو من الله تعالى أن يثيبه على فعله وأن يكون في طاعته أقرب إلى الله، والقرب هنا معنويا وليس حسيا. فليس الملائكة أقرب إلى الله من الأنبياء، والملائكة هم حول العرش والأنبياء على الأرض، وليس الملائكة أقرب إلى الله من الأنبياء، بل الأنبياء أقرب إلى الله من الملائكة لأنهم أفضل خلق الله. فقربنا نتقرب إلى الله
معنويا وليس حسيا، نرجو الثواب ونرجو رفعة الدرجات. هذا معنى القرب هنا. Kemudian setelahnya wa mujiban lil qurbi waz zulfa ladaihi. Makna qurb dan zulfa ini bermakna satu, bermakna mendekatkan. Nah, maknanya di sini adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pendekatan di sini bukan bermaksud bahwasannya orang ini akan dekat berjejeran seperti itu, tidak. Akan tapi di sini yang dimaksudkan adalah seseorang akan dekat ini bukan dekat secara badan atau secara ukuran ya. Nah, sebagaimana malaikat adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di langit. Bukan berarti malaikat ini lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, dan anbiya alaihimussalatu wassalam, mereka hidupnya di bumi, kemudian mereka ini jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan seperti itu maksudnya. Nah, di sini maksudnya adalah anbiya ini mereka lebih tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dibandingkan daripada para malaikat. Inilah makna al-qurb wa zulfa. قال رحمه الله وأن يوفق من وقف عليه للعمل بمقتضاه، يعني هو يسأل الله سبحانه وتعالى أن كل من سيعمل في هذا الكتاب أن يكون من نعم. سيدي ممكن تكرر سيدي كان الشبكة يعني أعيد. نعم سيدي. طيب. قال وأن يوفق من وقف عليه للعمل بمقتضاه، يعني أنه يسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل من عمل بهذا الكتاب بأداء الواجبات واجتناب المحرمات أن يكون من الموفقين الفائزين يوم القيامة. Kemudian sang mu'alif mengatakan wa an yuwaffiqa man waqafa alaihi lil amal, dan supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada orang-orang yang mengamalkannya dengan rasa cinta. Maka maksud di sini adalah supaya orang yang ia mau mengamalkan apa yang ada dalam isi kitab ini dari kewajiban-kewajiban atau nanti juga akan dibahas keharaman ataupun yang perkara yang harus ditinggalkan, dia pun meninggalkannya. Maka sang mu'alif mendoakan semoga orang tersebut akan mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala sampai menjelang ajalnya ataupun sampai hari kiamat. Yaqul rahimahullah thumma at-taraqqi bit-tawaddud bin-nawafil liyahuza hubbahu wa walah. هنا ينبه المصنف رحمه الله تعالى أنه لا تكتفي بأداء الواجبات واجتناب المحرمات فقط. إن كنت تريد أن تكون قريبا من الله تعالى، محبوبا عند الله تعالى، ومحبوبا عند ملائكة الله تعالى، ومحبوبا عند خيار خلق الله تعالى من الإنس، لا يكفي أداء الواجبات واجتناب المحرمات، بل بعد ذلك تقرب إلى الله بالنوافل، تقرب إلى الله بالإكثار من النوافل، وهذا ما يقربك إلى الله. Kemudian sang mu'alif beliau mengatakan rahimahullah tsumma taraqi bitawaddudi bin nawafili liyahuza hubbahu wa walahu. Maka di sini seseorang harusnya ia merasa dirinya kurang dan ia harus taraqi ini meningkat dalam amalnya. Maka seseorang yang ingin meningkat dalam amalnya tidak cukup dengan wajibat saja, akan tapi dia membutuhkan daripada nawafil, daripada sunnah-sunnah. Tidak mengatakan saya sudah sholat wajib, saya sudah amalkan puasa dan lain sebagainya. Akan tapi ia harus mencari peningkatan dalam amalnya. Dia mencari sesuatu yang sunnah-sunnah, yang sunnah-sunnah ini dia kerjakan sehingga dia akan mendapatkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala dan diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala. بارك الله فيكم. نقف هنا، الوقت تعدى 1:15 وأنتم عندكم الآن قريب المغرب فإن شاء الله لقاؤنا القادم